Nett is es worre. Kinnerzimmer. Sieht doch schon schäner aus hier. Okay, do is die Erschteintrittskart, nemm ich mol, die er gemeent hat. Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait. Kann ma gehe? Happy birthday! Un weiter geht's, würd ich sage. Mir is noch was uffgefalle, ihr liebe Leit. Un zwar hab ich beim erschte Mol vergesse, e Wackelkoppfigur eizusacke, un zwar im allererschte Speicherraum. Sowas fällt mir immer wieder uff, wenn ich dann die Videos schneid un dann ach wirklich Blick für die Umgebung hab. Uah! Hi diddly ho, Molderino. Uah! Weg mit deiner hässliche Schimmelrieb. Ah, na. Ach, so was. Eieieiei, das waren wahrscheinlich die, die ich owwe abgschüttelt geglaabt hab. Genau, do is er nämlich. So. Batsch. Ich will jo alles mitkriege, ne? Von doher mag ich ach hier alles eisammle, was geht. Ah, die Schimmler sin schon verschwunne. Un mit unserm Schlangeschlissel kenne mer jo jetzt wo ganz besonders hie. Un die Umgebung guck ich mer ach gleich a. Awwer ich will natürlich nochmol gucke, ob ich wirklich alles nochmol hier hab. Un nochmol hier in der Haupthall gucke. Hier uffm Tisch zum Beispiel. Ah, noch so en gute Toast. Un Chips Louisiana. Win weekly prizes. LCS. Das is ach das, was der Lucas newe uff seim Kapuzepulli stehe hat. Un Bilder guck ich ach zu wenig a, hab ich gemerkt. Ah. Arkleberge, 7. Juli 1991. Ah, was? Jeder Resident Evil Fan weeß natürlich, dass das Labor in der Arklay Mountains das Labor vom Doktor Marcus war, wo der T-Virus produziert worre is. Un dass das Herrehaus, das Spencer Mansion aus em erschte Resident Evil, dass das am Fuß von der Arklay Mountains gelege hat, bei Raccoon City. Un dass das eigentlich, ja, wie soll ma sage, dass das ja eigentlich dann die Tyranne-Station war, wo die Tyrants gebunkert wurden. Also ach wieder en Resident Evil typischer Fakt. Un jetzt wisse mer ach, dass das hier die Evelyn is, das kleine Mädel, was mit de Mia kumme is. Ja, 2. Mai 2014. 2014 is alles verändert worre. Un die Evelyn hat demit zu tue, die mit de Mia kumme is. Schlangenschlüssel. Okay, jetzt könne mer do reigehe. Schlafzimmer der Eltern. Oh. Hi, Camille. Heut mol kä Aunt Rhody. Zusumme. Sieht net glücklich aus. Ah, ich weeß net. Ich hab immer noch das Gefühl, irgendwann attackiert se mich. Oder greift noch mir. Das Kraut. Das könne mer mit der Chemikalie verbinne. Wer is das? Oh, der sieht ernscht aus. Ah, sag jetzt net, das is der Jack in junge Jahre, wege der Brill. Jack joins the Marines. Tatsächlich, April 1980. Jack tritt den Marines bei. Wow. Okay, krass. Werd wohl dein Sohn gewese sei, ne, Camille? Ich geh mol e bissel weiter weg von dir. Hier hämmer noch Pistolemunition, das is immer gut. Okay, sehr gut. Do hämmer nix. Un unnerm Bett is en Hohlraum, ja, genau. Was hämmer hier? Dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Okay. Was für Uhrzeit werd denn bei alle annere Uhre agezeigt? Das kann ich so gar net sage, um ehrlich zu sei. Gucke mer hier mol rei. Ach, wieder nur, ja. Awwer wenigstens is en Dietrich drin. Do muss ich mich jetzt wieder e bissel überwinde. Ich muss. Oh, die guckt noch uns. Camille, ich mag die Flinte-Munition do greife, wenn's recht is. Ja? Ich mach dir echt nix. Kee Angscht. Ich will nur grad mal was gucke. Ja, tatsächlich. Das hab ich mal beim annere Let's Play gsehe. Bei denne Teile natürlich nur, die ich schon gsehe und selber gespielt hab, muss ich dazu sage. Also spoilern loss ich mich do echt net, dafür hab ich mich zu sehr und zu lang auf das Spiel gefreet. Also wenn ma sunscht überall hiezielt, geht, aber auf sie geht net. Sie kann ma net attackiere. Das find ich ach gut so. Sunscht käm irgend so krankes Arschloch auf die Idee, die Oma im Rollstuhl niederzumähe, und das wär ja echt das Allerletzte. Selbe Uhrzeit wie alle andern Uhren. 10:15 Uhr. Muss ja dann überall gleich sei, logischerweise, ne? 10:15 Uhr. Okay. Dann gucke ma mal. Aber vorher mag ich gern hier in der Abstellraum noch reigucke. Okay. Do is nix drin. They killed him. Do sin Maske. Ich hoff, das sin normale Maske und net irgendwelche tote Maske von irgendwelche von dene Leit, die se geschnappt hen. Wieder, they killed him. Scheinen se zu möge. Wartime Photojournalism. Home. Okay. Early Less Betrayal. Okay, sehr schöne Bibliothek. Ganz bezaubernd. Sie haben nicht genug Platz. Ach, wieder Schatzfoto. Okay. Was ist das? Sieht wie ein Plan für eine Waffe aus. Main House. Oh, mein Kater nervt grad wieder e bissel newedra. Main House. Irgendwo is en Kräheschlüssel bei einer Toilette, wo e Waffe is. Okay. Dem sollt ma vielleicht ach mal auf die Schliche gehe, dem Ganze. Danewe war noch was. Kraut. Ich bin ma noch net so sicher. Ich mag jetzt ach noch net hier weitergehe in de Gschicht, bevor ich das annere Zeich net gemacht hab. Dann gehn ma jetzt nochmal raus. Verstauen nochmal e bissel Kruscht. Hoppla. Verstauen noch e bissel Kruscht. Und dann gucke ma mal. So. Wow. Mistviecher. Okay, damit hab ich jetzt ach net gerechnet. So, jetzt erschtmal ne Wohnwache rei. Gut, die Spielzeugaxt und die Attrappeflinte, die verstecke ma jetzt erschtmal hier in de Kischt. Und Happy Birthday genauso. Okay, dann gehn ma jetzt mal raus. Und newe Main House hieß es, ne? Do muss ich hier öffne. Haupthaus. Welcome to Paradise. Okay, das passt schon mal. Da hämmer den Gegenstand nämlich ach weg. Und ich wollt sowieso nochmal im alte Haus gucke, ob ich do net ach nochmal für das Schatzfoto irgendwas find. Das war e Toilett mit em Aschebecher, der überquillt. Do wollt ich nämlich ach nochmal reigucke, ob ich do net eventuell den Schatz ausfindig mache kann. Do bin ich wieder. Ich bin noch e bissel rumgelatscht, weil ich gehofft hab, ich könnt noch was finde auf'm Schatzfoto. Aber das war halt leider net de Fall. Dodefür guck ich mir jetzt nochmal des Dingens hier a. Sieht nach einem Plan für eine Waffe aus. Und dann hämmer's hier. Main House auf der linke Seit und bei einer Krähetür, beim Klo, beim Hirsch. Das könnt aber ach de Granatwerfer sei, den ich jo schon hab. Ne? Hämmer, ja, ich hab, wie gesagt, ich hab Flammewerfermunition gefunne und Pistolemunition hab ich noch gefunne. Das war ganz nett. Wo war denn jetzt das Schatzfoto? Do is es. is en Kopp. Irgendwo beim Käfig. Ich hab hier etwas Nettes versteckt. Finde es, wenn du kannst. Okay. Irgendwo in em abgeklebte Bereich. Okay, du halt noch mol. Oh, cool. Sie können jetzt mehr Objekte tragen. Geil, ich hab jetzt wieder en Rucksack entdeckt. Jetzt hämmer noch wieder mehr Platz. Na super. Des hat sich dann nochmol gelohnt. Okay, und ich glaub, mich noch zu erinnere, es war Viertel 11. Zurück. So. Ne? Jawohl. Hat dich das geweckt? Ne? Okay. Na gut. Hämmer jetzt hier noch e bissel Kruscht übrig. Und ich find's toll, dass mer jetzt wieder vier zusätzliche Slots gewunne hän. Okay, dann geht's weiter. Hier kenne mer wohl die nächst Card vom Lucas abstaube. Okay. Bett hat sich davor gerollt. Na, großartig. Was gibt's hier? Was gibt's hier? Was hat er jetzt geplant für mich, für Abscheulichkeite? Ja, ich wollt grad sage, Taschelamp wär nett. Oh my God. Ja, allerdings. Das sieht mal wieder delikat aus. Zugangskarte rot, die schnapp ich mir jetzt noch net. Weeß de Deiwel, was dann passiert. Verbesserte Pistolenmunition, das is immer gut. Das hätt ich ach ganz gern gelade. So. Weeß de Deiwel, was jetzt kummt. Da is nix drin. Es kommt bestimmt irgendein Schimmler wieder. Könnte dann wohl ach de Lucas gewese sei, der das eklige Voodoo-Ding an der Hinnerdeer vom Gästehaus gebastelt hat, wenn dem sowas Spaß macht. Ach, sag jetzt bloß, mir sind im Workshop. Im Keller wieder. Okay. Okay, war jo klar, dass mer irgendwann ach wieder do hie zurückkumme müssten. Okay. Jetzt rutschen mer hier durch. Ja. Irgendwo kommen wieder Schimmler. Du Scheißtyp. Okay. Heile, heile, heile. Ich glaub, hinter mir steckt noch einer, oder? Ja. Uah! So, lad noch. Boah, Mann! Okay, den hab ich de Wersching abgesäbelt. Und jetzt bleibt nur noch der andere hässliche Kleiner. Okay. Wow. Wow, wow, wow. Gehen in die falsche Richtung, glaub ich, oder? Ja, da geht's die Treppe wieder hoch. Okay. Tja, hat net so geklappt, wie d' gewollt hast, Lucas. Na? Okay, wow. Mann, oh Meter. Ich glaub, hier hämmer jetzt erscht mal ach alles. Mir hän alle Schlüssel durchgemacht. Und es müsst's gewese sei erscht mal. Also. Oh, das werd de Lucas wieder sei. Was gibt's Neies, Kerl? Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man! Everybody's waiting for you. Ja, das dacht ich ma schon, dass der das wieder is. Boah, ich find es widerlich, wie die Pistole noch so teilweise vergrützt is. Is wieder noch einer. Okay, cool. Drei gezielte Schüsse reichen aus. Wenn ma's kann. Wow. Da kommt noch einer. Okay, der is jetzt erschtmal net mein Problem. Okay, Schatzfoto kommt rei, das Ding kommt, ich weeß net, Schlangeschlüssel sollt ma uffbewahre, der is der aktuellste. Granatwerfer könne ma gern wieder dazu hole. Dann könne ma nämlich erschtmal das Taschemesser do weg. Un könne erschtmal das Ding do hie. Packe ma das wieder dort. Das dort. Das Taschemesser mal hier, hier. Das Ding is sowieso egal. Die Dinger könne nochgelade werre. Dann die Flinte. Der Granatwerfer, do is er. Okay. Gut. Dann sin ma erschtmal vorbereitet für die Party. Ja, dann speichere ma mal. Ich bin jetzt mal echt gespannt, was uns do erwart. Richtig kaputter Scheiß. Okay. Hier war noch irgendwo einer, ne? Jo. Ich hab's doch gewusst. Wow. Bist du fix. Bist du ein Fixer. Wow. Boah, Mann. Okay. Aber hält schon net so viel aus wie der große Verwandte. Werd Zeit, dass ich wieder was zum Heile find. Okay. Pillen. Nahrungsergänzungsmittelpillen, die sich auf das Nervensystem auswirken, müssen zur Verwendung zur Arznei verarbeitet werden. Okay. Da könne ma nix mache, ne? Flüssige Chemikalie. Ah, Pille und flüssige Chemikalie gibt Psychotonikum. Alles klar, cool. Cool, cool, cool. Welcome to Paradise. Na dann wolle ma mal rei ins Paradies. Oh Mann. Aber ich muss em losse, er hat sich hier Müh gewwe mit dem ganze Schwarzlicht und allem. Okay. Es könnte Blut gewese sei, oder? Wenn's im Schwarzlicht... Ich will ja net wisse, was es sunscht sei kennt, wenn's im Schwarzlicht leuchtet. Würg. Let's play. Genau, Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch. Okay. Na dann. Du hast die Eiladung so schön mit Glitzerspray gemacht. Ich loss dich nimmi warte, Lukas. Lass uns spielen. Mit so einer schöne Haus der tausend Leichen Musik. Okay, was laaft dann in de Glotze? Ethan. Ethan. Ethan, Ethan. Hold on, hold on, hold on. I got something for you. Looky, looky what I've got. You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this? She thinks this thing is special. No, Ethan. That ain't special. This right here is special. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock. What? What, Evelyn? I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Now everybody wants to turn back the clock. So Ethan, you can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You'll make that serum? Ooh, baby. You're gonna have to come through me. You hear? Now, come on, Ethan. What do you say? Wow. Alter, was ein fertiges Arschloch. Gott, was ein fertiger Arsch. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Mann. Scheiße. Oh Gott. Die Evelyn scheint irgendwie ach noch bei ihm zu sei oder so. Okay, das sind so, is en Bereich mit so abgeklebte Wände. Wir sollten do noch dem Schatzfoto Ausschau halte, beziehungsweise noch dem Kopf uff'm Gitter. Okay, do is nochmal Kraut. Dann könne mer uns das Ende ach mal so reipfeife. Geht's der Gesundheit wenigstens e klä bissel besser wieder. Okay, hier kumme mer net durch. Ich bin hier vorsichtig, nach dem, was mer sonst so gesehe hän. Okay. So. Flüssige Chemikalie. Dann könne mer das schon mal mit dem Kraut kombiniere. Das is gut. Okay, die Schnur. Ich wär doch gern e bissel vorsichtig. Und ich glaub, dass sowas sofort explodiere wird. Deswege, der Kerl hat en kleine Knall und en Faible für alles, was knallt. Ja. Na, bitte. Also, das war zu sehe. Ich tät do ugern dra rumschieße, deswege versuch ich durchzuklettern. Okay. Pistolenmunition. Okay. Dann mag ich das nämlich von hier aus sicher eliminiere, das Ding. Ich glaub, do hinne is das Schatzfoto-Ding. Okay, jetzt erschtmal das Ding eliminiere. Ja, das glaub ich dir sogar, du kleiner Freak. Du hast bestimmt viel Freunde früher gehabt. In der Zeit, in die du net zurück willst. Du kleines, geisteskrankes Psychoschweinche. Und batsch. Okay, hier müsste Schatz sein, ne? Reparatursatz, wow, cool. Gun Repair Kit. Damit kenne mer entweder die defekte Flinte, die das Männel hält, und das durch die Holzattrappe-Flinte ersetze. Könne uns zwar die Shotgun mache. Oder mir könnten die en Pistole repariere, die mer im Wohnraum gefunne hän. Wow. Scheiße. Wo kam denn das her? Den hab ich ewe net wirklich gesehe. Okay, gleich mal wieder heile. Schade, dass das immer so verschwendet wird. Okay. Okay. Die Angelegenheit kläre mer ach direkt noch'm Lucas, würd ich sage. Nachdem mer hier mit dem fertig sin. Dankeschön. Das war nett. Und sehr zuvorkommend. Hoffe mer, du bist nochmal so nett. Na? Okay, uns geht's ach gesundheitlich wieder ganz gut. Ja. Okay, das war klar, irgendwie, dass das kumme müsste. Okay, es speichert wieder. Hämmer hier irgendwas? Nee, do kumme mer noch net durch. Und do könne mer auf das Ding do schon mal schieße. Das is gut. So. Scheint en Safe-Raum zu sei, ne? Is do unne noch was? Versuch mol durchzuschleiche. Okay, das lässt sich. Ja. Gschickt gemacht, mein lieber Freund. Aber gut, dass ich weitergeloffe bin. Ich kann nämlich jetzt hier die defekte Pistole mol nemme und kann se mit dem Ding, ein Reparatursatz für Schusswaffen. Defekte Schusswaffen. Enthält eine begrenzte Zahl von Ersatzteilen. M19 Pistole hab ich jetzt kriegt und G17 Pistole hab ich jetzt. Eine relativ kraftvolle Pistole. Sie ist in einem schlechten Zustand, aber scheint noch brauchbar zu sein. Kraftvoll. Ein Pistolenstandardmodell. Für einfache Handhabung konstruiert. Okay. Dann tausche mer das grad. Und jetzt hämmer die anner Pistol, die bessere. Die M19. Okay, dann verstau ich die G17 mol hier drin. Do hämmer immer noch e Ersatzwaffe mit vollem Magazin. Okay, alles klar. Speichern kann ich hier jetzt net, ne? Und ich deet sache, hier mach ich ach erscht mol mein Cut hier, liebe Leit. Sorry für das Rumgeeier und den entsprechende Cut, den ich während dem Spiel hab setze müsse. Aber ich hab gedacht, ich find möglicherweise was an Schätze und hab mich von dem annere Ding fehlleite losse. Und ich weeß jetzt eigentlich, dass es sich do wahrscheinlich um de Granatwerfer handelt bei de Kreatur, den ich sowieso schon gfunne hab. Also machen's gut, bis morje dann, bis zum nächschte Deel und ihr seht, was beim nächschte Mol passiert. Eiern Yankee. Ich könnt de ganze Scheiß ach irgendwie azünde. Irgendwie hätt ich schon Bock druff. Irgende Batterie. Eine Batterie fehlt hier. Ladies and gentlemen, boys and girls, Das war so klar. Hotel and a roadie that